Yeah man, Faransinkoolu, ŋa ali kontoŋ, toolu ŋa ali kontoŋ wolu la. Ali la boy lem, O Boy from Julakunda Music. M be a fo la ali ye ko m be jaŋ ka Gambia Association, Gambia Cultural Association in France. M be wo le represent kaŋ, ka a yitandi ali la ko July 14, July 15, bembaa ɲiŋ a be ke la le ate baayi la, inshallah. So, moo bee ye i pare, ka daalaa baalu duŋ, a ye wuli. Kaŋaɲa, i ma jembalo. Kaŋaɲa, i ma jembalo. Kaŋaɲa, i ma jembalo. M baadiŋolu, Umar loŋ Active TV. Gambia Cultural Association miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, wolu le ye kumandiroo ke koteke siiɲaa fulanjaŋo. I ka bembaa muŋ soto France bankoo kaŋ, Cultural Week, puru ka aadoo niŋ cosaanoo balundi France bankoo kaŋ. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be France niŋ a daala bankoolu kaŋ, ali naa July karoo a tili 14 aniŋ July karoo tili 15, puru ŋa ɲiŋ luŋo taa ŋa a juura ɲoo kaŋ, ŋa n na aadoolu niŋ cosaanoolu balundi France bankoo kaŋ. Bari associationo te a ke la beŋ kenseŋo dammaŋ ti. Bari m be muŋ ke la, wo lem niŋ n loota n sinfuloo la, m bambanta, m be maakoyiroo ke la suwo kono, wo lem ka lepitaanoolu maakoyi, aniŋ fanaŋ ka boholoolu siŋ puru moolu ye jii seniŋolu miŋ Gambia bankoo kaŋ. Woto niŋ i mu business laa ti, i lafita i la businessoo ye promote Active TV la platformolu bee to, naa naŋ i ye ɲiŋ programoo taa, i ye a sponsor, puru i la businessoo si semboo soto noo ɲaameŋ. I la businessoo m be a promote la Active TV la platformolu bee to. Anduŋ fanaŋ Gambianolu miŋ ye a loŋ ko i bi naa, jamaa be tara i kono, i bee ye wo bula tubaabu duu jaŋ ne. Gambianolu miŋ ye a loŋ wolu le ka korodaalu saŋ Gambia. Gambianolu miŋ ye a loŋ wolu le ka kodoolu kii Gambia. Woto niŋ i mu kodi kiilaa ti, niŋ i mu money transfer company ti, walantu i mu estate developer ti, walantu i ka business wo business ke, naa naŋ i ye i buloo duŋ associationo la ɲiŋ programolu koto, ŋa i la businessoo promote Active TV la platformolu bee to. Associationo ɲiŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, a loota le puru ka aadoo niŋ cosaanoo balundi France bankoo kaŋ, aduŋ fanaŋ m be maakoyiroo fanaŋ ke la Gambia bankoo kaŋ. Woto, niŋ i lafita ka ɲiŋ programoo sponsor, ɲiŋ nomba miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a la screenoo kono saayiŋ teŋ, ali be ɲiŋ nomba le kumandi la puru ali ye ali buloo duŋ associationo la programoo koto. This is Active TV. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nake waay, niŋ baara waay? M baadiŋ, niŋ baara, niŋ baara, kotande. Tanande. Good. I be platformoo to saayiŋ saayiŋ teŋ, Gambianolu tuloo be i la. Ok, ok, ok. Foloo foloo, m maŋ a loŋ fo i se i faŋ fo noo moolu ye, jumaa lemu ite ti? Yeah, nte too mu Modu le ti, Modu Sane. Modu Sane. Modu, i bota Gambia mintoo maa fanaŋ, Modu? Nte bota Makati le. Makati, Janjanbureh. Wo lemu tooɲaa ti, Modu. Saayiŋ saayiŋ nte i be Libya, haa? Haa de, m be Libya. Ok, Modu. A fo moolu ye, Modu, muŋ ne ye i bondi Gambia? Muŋ ne ye i bondi Gambia? Niŋ i be a explain na moolu ye, montoroo miniti 1 konto. Muŋ ne ye i bondi Gambia, Modu? Gambia, m be jee le nuŋ. Bari kuwolu koleyaata nuŋ, so, m maŋ feere soto, ŋa findi ŋa taa ɲinindiroo la. Tooɲaa lemu kay. Wo ɲinindiroo puru ka i faŋ maakoyi, i ye i la moolu maakoyi, kodi? Haa de, haa de. So, ɲinindiroo ɲiŋ, n taata Senegal fanaŋ. Ŋa doomaŋ doomaŋ wo to. M bota jee, n naata duŋ Mauritanie. Mauritanie fanaŋ m be jee, ŋa dookuwo ke kari fula, kari saba, n naata move. I bota? Saayiŋ m be duŋ kaŋ Algeria. Haa. M bota Mauritanie, n naata duŋ Algeria. Yeah. Ok. I bota Algeria. Saayiŋ i be Libya. Haa, n futata Algeria tumoo miŋ na, bituŋ gaayolu naata n muta, poliisoolu naata n muta wo to. Ok. I ye moolu soroŋ prisoŋo to fo waati dantaŋ, i naata i ye moolu deport Niger. Waaw. Algeria, i ye ali muta jee, i ye ali soroŋ prisoŋo to, then i naata ali bula. Yee, i ye moolu bula, i ye moolu deport. I ye ali deport to mintoo, Mauritanie? Niger, Niger. Haa, Niger. Haa, ok. I bota, saayiŋ i naata bo Niger ka taa Libya? Haa, m be Niger, bituŋ ŋa 1 week jee, after ŋa na moolu call niŋ daani kodoo la ko i ye n maakoyi. After na moolu naata n deemaa, n naata muru Algeria koto. Saayiŋ n naata siloo faliŋ, ko wo taa ŋa ka taa Tunis la, after ŋa siloo faliŋ, n taata Libya. Caa. A balafaa warata. I ye bataa kuwo muŋ soto jee, Modu. Niŋ i ye i miira i la bankoo la, i la bankoo ɲanta muŋ ke la ite, fondinkee, i la bankoo ɲanta muŋ ke la, i la bankoo moo ke, fo wo le ye i wulindi ka taa. Niŋ i ye i miira Gambia diiyaa la, you know, i ka ke ɲaadii le, i ka muŋ ne feel, comme niŋ i ye i miira ko nte mu Gambianoo le ti, i ka muŋ ne feel? I la miiroo ka over siyaa le, you know, because M maŋ a loŋ fo i se i kaŋo seleŋ noo domandiŋ, Mamadou. N ko a miiroo ka over siyaa le, because nte niŋ Gambian jamaa le fintita teŋ, ntolu le be ɲoo kaŋ teŋ. Duŋ ŋa a loŋ ne muŋ ye nte fintindi, wo le ye itolu fanaŋ fintindi. Because niŋ i ye a koroosi, ntolu bee be dookuwo la Gambia le, bari dookuwo, i jooroo buka beteyaa, dookuwo fanaŋ sometimes a buka soto noo. Yeah. Modou, i be muŋ dookuu la nuŋ Gambia? Nte, m be masoŋyaa le la. Masoŋyaa? Yeah. Waaw. Ok, Modou. Haa. N na boyi jamaa bi jee, wolu faŋo be ɲiŋ kiloo kaŋ faŋo, wolu wulindi naŋ, i bee masoŋolu le ti. Bari dookuwo maŋ soto noo, kodoo fanaŋ maŋ soto, deemaaroo maŋ siyaa, wo le ye a tinna wolu bee fintita. Ndeysaan. Soojaroolu ka findi daameŋ, Modou, masoŋolu kay wolu maŋ ɲaŋ na tara siiriŋ. A balafaa warata baake le, fondinkeelu baraata Gambia bankoo kaŋ, Kennoy. Wallaahi, fondinkeelu baraata le. I ɲanta deemaaroo ke la le nak, because Libya diyaamoo siyaata le nak. Diyaamoo wo siyaata le. Yeah. So saayiŋ Modou, ŋa diyaamu Libya la kuwo la saayiŋ saayiŋ teŋ. Conditionoo be Libya ɲaadii le saayiŋ saayiŋ teŋ? Libya conditionoo, kabiriŋ nte futata jaŋ daal, conditionoo be over maneeriŋ ne foloo. Because domoroo faŋo le naata ke foloo foloo problemoo ti. Aniŋ dookuu sotobaliyaa, Libya fanaŋ dookuwo maŋ tara jaŋ. Fintoo fanaŋ, buka finti noo, because niŋ i fintita mafia la dara siloo kaŋ, i ka ali muta le, i ye ali kono. So saayiŋ, Modou, ite be daameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, i niŋ Gambianoolu le be ɲoo kaŋ? N niŋ Gambianoolu le be, ntolu saayiŋ haafoo bee mu Gambianoolu. Moo joli le bi jee i la miiroo fee, ali be daameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ? N na miiroo fee, no, a ye 20 sii la le. A be 20 sii la le. Ok. Saayiŋ, ali be koridaa muŋ kono, sulaalu te a ma? Yeah, sulaalu te a ma, sulaalu te a ma. Ali naata la rapport be ɲaadii le, ali niŋ sulaa ɲiŋ na kuwolu be ɲaadii le? A sooneyaata le baŋ fo a la kuwolu maŋ diyaa? Sulaa la kuwolu kay, sulaa, i ye a loŋ ne, sulaa la kuwo buka sooneyaa. A maŋ sooneyaa de. A balafaa warata, a balafaa warata, a balafaa warata. So saayiŋ kokiseeroolu la kuwolu be ɲaadii, Modou? Ŋa diyaamu, n niŋ doo diyaamuta nuŋ, ŋa a ɲininkaa kokiseeroolu la kuwolu la. Kokiseeroolu, ali niŋ i be ɲoo ye ɲaadii le? Because n ka a moyi ko i la tapaleyaa siyaata baake. Itolu kay, i la koleyaalu kay, niŋ n ko m be wo konti la jaŋ, a siyaa baata le. Because Ca, network o break ta. A balafaa warata, Gambia fondinkeelu be bataa kono baa, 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 baake le. Modou, ok, n tuloo be i la. So, niŋ i ye jooroo ke fanaŋ, i ka a fo i ye ko ɲiŋ waati kaari m be i call la. Waati kaari i si naa ko kotenke fo ɲaato domondiŋ koteŋ baa maŋ beteyaa. Waati duŋ a be faniyaa. Buka domori tu ali bulu, ali ye tara niŋ konkoo ye tara jaŋ, ali buka dookuu soto, ali buka finti noo. Ila wo fanaŋ naata ke problème baa ti. Kaatu ntolu be daameŋ jaŋ, moo jamaa le ye kodoo joo, bari hani saayiŋ i maŋ taa badaa la. Hani fo saayiŋ. Kabiriŋ sunkaroo kono fo saayiŋ. Duŋ itolu le be moolu hawujindi kaŋ, buluŋ faata le, baa be kuliŋ na, ali la kodoo joo, ɲiŋ waati kaari ŋa ali puusu. Moo nangamu ne duta. Ntolu fanaŋ ŋa naa moolu hawujindi ŋa kodoo joo. So niŋ moolu ye n na kodoo joo fanaŋ, i ye tara moolu fayiŋ fayiŋ kaŋ, bii le mu saama le, bii le mu saama le. Ok. Anduŋ ɲiŋ kokiseeroolu jamaa bi jee Gambianoolu le mu i ti? I ye a fo bee mu Gambianoolu, Senegaleelu bi jee le, but Gambianoolu, ntolu, i ye a loŋ ntolu be daa woo daa, ntolu ka lafi m baadiŋolu ye moolu puusu. So ntolu naata Gambia. A balafaa warata. So, atelu ka lafi ali baadiŋolu ye ali puusu, wo baadiŋolu kana atelu dundi koleyaa kono. Billahi, i buka understand. A be wo le ɲaadi. Hani nte faŋo last time m be bo kaŋ Algeria la frontière le ka duŋ Libya. I ye fanaŋ boy, i ye fanaŋ mandoo le n puusu. Taykun ne n puusu. Haa. Ate bota Gambia le, a bota Darsalam. Ate i ka a kumandi ɲaadi, Ba Ansu Dramé. Haa. So ate ye nte puusu, nte ka n na kodoo joo a ye 13,000, ŋa wo le joo. Haa. Puru a ye n dundi. So a ye n puusu, a ye n tu siloo kaŋ. M be desert-oo kono fo, n si a fo 2 months, ŋa wo bee ke siloo kaŋ, a maŋ futa n taa dulaa, a maŋ futa noo Libya. Ŋa a call, a buka n na call sika. Niŋ ŋa a text, a buka reply, fo a taata a ye n block. Waaw. Naaroo ye n samba a la suwo kono, a ye n dookundi jee. N si a fo wo taata fo karoo, n be dookuwo la wo bulu. Fo wo faŋo le naata a yanfuta n ma. A ko n ye ko n be i bula la le. Billahi. After a ko n ye ko n be i bula la le. Sunkaroo, nte ko be ke dookuwo la, ɲiŋ bintaŋ dookuwo ke balo. Suusaaroo ka be kuwolu. Hani hani buŋ faŋo ɲolu ka lafi i ye buŋ faŋo kuu. Diyaamoo wo siyaata le. Billahi wallahi tallahi. Wo bee Gambiyanoo le wo koleyaa bee la ite kaŋ. Gambiyanoo le wo koleyaa bee la. Because n maŋ lafi ka miŋ siloo kaŋ, mobile te n bulu. Duŋ n maŋ lafi, duŋ niŋ ŋa 1 week ke siloo kaŋ, ŋa a loŋ ne n na meeroo wo be tara n calling ka a te n soto noo la. So n na siloo be daariŋ, i ye n na push, n lafita wo le la. A ko n ye okay. So n be jee fo 2 days, 3 days, a maŋ soŋ push, n fanaŋ maŋ hawuji, n maŋ feŋ fo a ye. Fo last day doo la moolu be fiiloo to, a ye n kumandi. A ko bii n be ali push la. Ali taa ali ye ali la bagaasoolu pack, ŋa n na bagaasoolu pack, kabiriŋ n bota wo to. A ye moolu fayi text. Foɲoo be i la diyaamoo koto baake, m maŋ a loŋ fo i si steady noo dulaa kiliŋ baŋ. Fo ali be motoo le kaŋ? No, n maŋ tara motoo kono, foɲoo le be siyaa. Yes, yes, yes. So, a naata ali fayi deesatoo kono. A ye moolu fayi deesatoo kono jee. So, taximaanoo ɲiŋ ko, Taikun maŋ kodoo dii a la. A ko wo maŋ kodoo joo, niŋ wo ye kodoo joo rek, ate be moolu bondi, ate kay business le be ate niŋ wo teema. Saayiŋ niŋ moolu ye ate call, ate buka moolu ye call sika. Waaw. A ye ali waafi le, a ye ali waafi le. A ye moolu, wo mu waafiroo le ti, wo mu waafiroo le ti, a ye moolu waafi le, because Naaroo ye kuma senoo le fo. No, ouais, wo seneyaata. Kabiriŋ ŋa Taikun too fo a ye rek, a jeleta le faŋ. A ko Taikun zigzag. Wo loŋ Taikun maŋ tiliŋ. Haa, haa, haa. Taikun tomorrow, a ko Taikun tomorrow, tomorrow, kataroo le fo kaŋ. So i naa jiibee, Taikun tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ntolu faŋo kabiriŋ n futata jee taamoo mu, ŋa a la kuwolu moyi le, bari ntolu naata a jiibee ko Gambiyanoolu le mu. Duŋ ntolu te taa joo la ko muŋ niŋ Gambiyanoo maŋ ke kiliŋ ti. Taikun ntolu maŋ a batandi feŋ na, Algeria wo fisiyaata le, moolu ka dookuwo ke. Niŋ moolu taata dookuwo, n naata la ŋa n na tabiroo ke, ŋa ate fo ko niŋ ko. Ntolu faŋo be muŋ domo la ŋa a domo. Wala fa. Taikun ɲiŋ ate be Algeria le kodi? Yee, ate be Algeria le, Debdeb, wo le mu frontière ɲiŋ ti, ate be jee Debdeb. Ok. So saayiŋ Libya duŋ? Libya, alhamdulillah, Libya tooɲaa tooɲaa. A koleyaata le nak, dookuu sotobaliyaa niŋ kuu koteŋo. Koleyaa, because ntolu faŋo be daameŋ teŋ fo hani domoroo faŋo n maŋ wo ke foloo. Yoo? N be tabiroo la bari n maŋ. Yee. So saayiŋ, sunkaroo, ali ye sunkaroo ke ɲaadii le ɲiŋ koleyaa kono, ali sunta ɲaadii le? Sunkaroo kay tooɲaa tooɲaa kay niŋ Ala teema. Sunkaroo, Ala la kari luŋo lemu. Ate a bataa warata le nak, because n ka suŋ ne, suntee raŋo kay jamaa jamaa n buka a soto noo, muŋ be moolu kodoo faa la. N ka tabiroo ke siiɲaa kiliŋ ne. N na moo moo ye hani 1 dinaaroo soto rek, i ye a laa moolu ye flop, after n ŋa tabiroo ke. N ŋa tabiroo ke bituŋ, n ŋa wo domo kay, n ŋa Ala tentu, n ŋa miŋ, bituŋ wo n ŋa kacaa fo laa waatoo siita n ŋa laa koteŋ. Saayiŋ ŋa diyaamu poliisoolu la kuwo la baŋ, aniŋ kidi fayoo muŋ ka tara Libya, hani saayiŋ kidoo ka tara kuma kaŋ ne baŋ? Kidi kuwo kay, wo kay, wo problème wo moyi, hani sunkaroo kono i ka wo moyi le. Laa ilaaha. Kidi kuwo wo maŋ caayaa noo le de. Hani kunuŋ fo nte bi taa kaŋ bitikoo. Very sad. Balafaa warata. M be i la buwo moyi kaŋ ɲoo la. Gambia fondinkeelu be Libya. Yes, n tuloo be. Ko hani kunuŋ fo nte bi taa kaŋ bitikoo to fo, niŋ mafiyalu faŋo benta fo, i be manoo kaŋ, i be motoo borondi kaŋ manoo kaŋ, i ka a miira itolu dammaa ne be bori kaŋ manoo kaŋ. Waaw. I niŋ i la kidi baalu. Moo buka diyaamu. Ok, Modu, ɲiŋ kay n kontaanta baake le ŋa ali soto telefonoo to. Ok, ok, ok. M be duwaa la Alamaa Ala ye kuwolu bee sooneeyaa. Situation o keta ɲaa wo ɲaandiŋ ɲaama, n na nomba be ali bulu le, ali ye n kalamutandi. Ok, anything. Yeah, a baraka baake, thank you. A baraka waay. Thank you, thank you. M baadiŋolu, m be i la wo moyi ɲoo la. Niŋ i mu Gambiyanoo ti, i baloo be faa la. Niŋ i mu Gambiyanoo ti, i be sunu la. Niŋ i mu Gambiyanoo ti, Gambiya fondinkeelu la kuwo be i miira la kendeke. A balafaa warata. Fondinkee ye a yitandi ko Gambiya kokiseeroolu miŋ ye a loŋ ko i be Libya, Algeria, i ka i la kodoolu taa i bulu, bii loŋ siniŋ noŋ, bii loŋ siniŋ noŋ, pour que i samba faŋ, a ka ke problemoo ti. Niŋ i ye i samba, i ye i dii sulaalu la, i ye i waafi sulaalu ma, sulaalu ye i dookundi. Fo niŋ waatoo miŋ diyaata i ye i bula. A balafaa warata. A balafaa warata. I ye koleyaa taki i la bankoo kaŋ. I ye naa bankoo fanaŋ ye bantala. I ɲoŋ Gambiyanoolu ka koleyaa le i kaŋ. Wo le ye a tinna, ndeysaan, Gambiya, koleyaa miŋ ka laa n faŋolu le ka a laa n faŋ kaŋ. Koleyaa miŋ ka laa n kaŋ. We are responsible for our problems. Gambiyanoo buka unite noo. Gambiyanoo buka deŋ noo ka naki ɲoo bala, ka ɲoo maakoyi, a balafaa ka wara kendeke. N be tara looriŋ kuwolu nooma le, Libya, Tunisia, Algeria, niŋ moolu be kara interview soto la, ali bula n nooma waatoolu bee la. Niŋ moolu be kara interview soto la, n be diyaamu la i la situation walla i be jee ɲaadii le. Aniŋ fanaŋ, i ye muŋ message le soto, i ye muŋ fo la moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le be suwo kono, ka i la wuloo ye hakkiloolu tenkundi. Aniŋ fanaŋ kafuɲoolu niŋ teeroolu minnu be suwo kono, ka siloo ɲiŋ na kumoo fo i ye. A be ɲaameŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, a balafaa warata baake. Mansakundaa fanaŋ, ka i fanaŋ daa bula kuwo ɲiŋ kono, pour i fanaŋ se message o ɲiŋ moyi noo ɲaameŋ, ka Gambiya fondinkeelu minnu taata banta, niŋ i se i maakoyi noo ɲaameŋ, i ye i maakoyi. Wolu taata le, wolu taata le. Bari minnu be suwo kono, pour wolu fanaŋ kana finti, mansakundaa ɲanta i ye siŋolu loo kendeke, pour ka a je ko Gambiya fondinkeelu minnu be suwo kono, i si solid foundation o build noo ɲaameŋ, pour ka a je ko i ye tu suwo kono, i kana taa. Because fondinkee kummaata baake le. I ko i ye keebaa juubee, keebaa jiranta, keebaa niyo kuyaata. Keebaa be a la sansaŋo loo kaŋ. I ko moo naata a ye a ɲininkaa: He, baa, bari ite keebaayaata. I la ɲiŋ sansaŋo de, jumaa be ite maakoyi la ka ɲiŋ sansaŋo loo ite ye? I ko keebaa ko fondinkee, fo n na ɲiŋ dinkewo. Woto, alifaalu, bankoo faŋo, a jikoo ka tara laariŋ a la fondinkeelu le kaŋ. Mansakundaa ɲanta i ye fondinkeelu maakoyi. Mansakundaa ɲanta i ye fondinkeelu suula kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ wo maŋ ke, n be a ke la teŋ ne. Had I known shall never be known. Niŋ ŋa a loŋ, a nene buka loŋ. Fondinkee kummaata bankoo kaŋ baake. Mansa niŋ a la moolu ɲanta le i ye fondinkeelu maakoyi, i ye i sembentuyaa, pour ka a je ko fondinkeelu ye sii bankoo kaŋ. A balafaa warata. Ali abaraka baake. Ali subscribe to the channel. Ali subscribe Hakkiloo TV. Video be kara naa la waati wo waati. Ali subscribe Active TV. Video be kara naa la waati wo waati. Ŋa ɲine soto ali ye. This is Active TV.